Hais nyob zoo tsoom phooj ywg, zoo siab nej rov qab tuaj koom kuv yom. Muaj ib tug phooj ywg nug kuv hais tias nws xav paub lo lus hais tias nyob zoo ho mus dab tsi nyob lus As Kiv no yom. Nws xav paub tias lo lus no muab txhais lus ua lus Amelikas lossis tias lus As Kiv nws yuav hais li cas no yom. Yog li hnub no kuv Xyeej thiab tam sim no kuv yuav los qhia lo lus rau peb tau paub thiab rau tus phooj ywg no tau paub yom. Ok, ces peb nrog kuv saib kev thiab kuv yuav qhia txog lo lus no na. Ces peb twb paub ua ntej lawm yom, lo lus tias nyob zoo tias hello lossis tias hi no yom, hais li cas kuj tau. Ho lo lus tias mus no yom, ces hais lus Amelikas hais tias go, go no yom. Ces thaum koj xav hais tias nyob zoo os, mus dab tsi no ces koj hais tias hello, where are you going? Hello, where are you going? Hais li xwb yom. Rov qab hais dua ib zaug thiab. Hello, where are you going? Hais li no xwb yom. Nws kuj yooj yim hais xwb xwb, yog tias koj rau siab kawm ces koj yeej paub xwb yom. Ok, ces peb los kawm li no xwb, peb mam li kawm dua nyob rau lwm zaj. Ib tsoom phooj ywg, yog tias nej leej twg xav kawm lo lus twg no, txhob siab deb thiab sau ntawv comment rau qab no. Yog tias kuv muaj sij hawm kuv mam los qhia rau peb tau paub yom. Ok, li no xwb nawb. Sib ntsib dua, see you.